Tuluit oqaasiisa takornartat oqaasiinissallinngortinnissaat maanna piffissaanngitsoq suleqatigiissitat immikkut ilisimasallit meeqqat atuarfianni kalaallit qallunaat tuluillu oqaasiinik atuartitsineq pillugu nalunaarusiaminni taama inerniliipput. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Tuluit oqaasiisa takornartat oqaasiini sallinngortinneqarnissaat maanna piffissaanngilaq. Suleqatigiissitat immikkut ilisimasallit meeqqat atuarfianni kalaallit qallunaat tuluillu oqaasiinik atuartitsineq pillugu nalunaarusiaminni ilaatigut taama inerniliipput. Ilinniartitaanermut naalakkersuisuujunnaartup Doris J. Jensenip immikkut ilisimasalinnik suleqatigiissitamik nalunaarusiortussamik 2017-imi marsimi pilersitsivoq. Tuluit oqaasiisa takornartat oqaasiini sallinngortinneqassappata atuartitsissutit ullutsinnut naleqqussarneqaqqaartariaqartut tuluttullu ilinniartitsisut amerlanerusariaqarlutik. Suleqatigiissitat immikkut ilisimasallit nalunaarusiaminni taama inerniliipput. Oqaatsilli atukkagut pingasut taakku naligiissillugit nukittorsarneqarnissaat inassuteqaatigineqarpoq. Atuartut oqaatsitigut misilittagaat alapernaannerat atuarusunnerallu ukkatarineqarnerusariaqartut nalunaarusiami inassuteqaatigineqarpoq. Oqaatsinimmi atuartitsinermi allattariarsorneq grammatikkilu maanna sammineqaqisut suleqatigiissitat naliliipput. Kalaallisut oqaatsitigut kinaassuseq nukittorsarneqartariaqartoq meeqqallu ilitsoqqussaralugu oqaatsiminnik nuannarinninnerat perualaaruteqarnerallu peqataatitsinikkut oqaatsinillu pingorartitsisinnaanikkut nukittorsarneqassasut inassuteqaatinnut ilaapput. Atuartunut iminnernut oqariartaatini pinnguarneq eqqortumik grammatikkimillu tunngaveqartumik oqalunnermit pingaarnerusoq nalunaarusiami allassimapput. Kalaallit Nunaannut tunngatillugu meeqqat inuusuttullu tuluttut oqaasiinik atuinerulernissaat eqqarsarluarnerusoq suleqatigiissitat immikkut ilisimasallit siulittaasuata Ane Holmenip oqaatigaa. Taamaakkaluartoq tuluttut oqaaseqarnerulernikkut kalaallit oqaasii ulorianartorsiorsinnaanerat aamma oqaatigalugu. Nalunaarusiaq oqaatsinik ilikkagaqartarnerup pitsanngorsaavigineqarnissaa pillugu immikkut ilisimasallit qupperaraanni suleqatigiissitap naliliineri atuarneqarsinnaapput. Tassanilu tuluit oqaasii allamiut oqaasiisa siullertut atorneqalernissaat eqqarsarluarnerusoq suleqatigiissitap siulittaasua isumaqarpoq. Det kan vi godt se fornuften i, at den unge generation. Takusinnaavarput inuusuttut ullutsinni suliffittaarniarnissaannut, Kalaallit Nunaata isertitassaanut nunarsuarmioqataanissamullu atatillugu kinguaariit kingulliit tuluttut pikkorissiartornissaat isumatusaarnerusoq. Naalakkersuisut isumaqatigiissutaanni allassimasut ilaanniippoq siunissami tuluit oqaasii danskit oqaasiinit salliutinneqartarnissaat sulissutigineqassasoq. Tamannalu kalaallisut oqaasitsinnut innarliisinnaasoq professori naliliivoq. Engelsk har det med at tromle hen over andre sprog. Tuluit oqaasii allat oqaasiinut naleqqiullugu qallinngorsinnaasarami niueqatigiinnermi sakkussatsialaagami taamaakkaluartoq kalaallit oqaasiisa piujuartinniarneri ajornartorsiutaalersinnaalluni. Tuluit oqaasii salliulernissaanut takorluugaq ukiuni tulliuttuni piviusunngorsinnaanngitsoq suleqatigiissitap nalilerpaat. Aatsaat ukiuni 15-iniit 20 tungaannut ingerlaneranni piviusunngorsinnaasoq. Danskit oqaasii salliutinneqarunnaarpata ilinniaqqittarnermut ullumikkut periarfissaasoq, tassa Danmarkimut ilinniariaqqittarnerup ajornarnerulernissaa ernummataavoq. Der knytter sig så en bekymring fra ekspertgruppens side. Danmarkimut ilinniariarnissamut periarfissat annikillisissinnaanerinikkut immikkut ilisimasalinnit ernummatigineqarsinnaavoq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt tamassa. Qujanaq. Tuluit oqaasii sallinngortinneqarnissaat suli piffissaanngitsoq. Suleqatigiissitap inerniliuppaa. Suleqatigiissitallu siulittaasuat aamma oqaatigalugu ukiut 15-it 20-llu aatsaat qaangiuppata pisinnaasoq. Piffissaliusoq taanna illit qanoq isumaqarfigiviuk? Tassami tamatta nalunngilarput suli aamma uani tuluit oqaasii sallinngortinneqarnissaat ullormiit ullormut pinavianngitsoq. Suliassat uku suliarineqassapput aammalu susassaqartut peqatigiinnerisigut siunnerfik taanna anguniarlugu kivitseqatigiinneq ingerlanneqassooq. Taassumalu iluani piffissaliusoq taakku uanga tusaatissatigiinnarsinnaavakka, kisianni pingaartutut oqaatigerusunnarpoq ullumikkut inuusuttorpassuit tuluit oqaasiinik piginnaasaqarluartut aamma piginnaasaqaleraluttuinnartullu aamma taakku takutikkumaarmassuk. Taava ukiut 20 utaqqisariaqassaagut? Naamik, isumaqarpunga inerisaanut taassuma tungaanut attattuarneqassasoq pitsanngorsaanerlu susassaqartut tamarmik peqatigiinnerisigut taanna anguartiarneqassasoq. Tuluit oqaasiisa atorneqarnerulernerinni kalaallit oqaasiisa tunulliukkiartuaarneqarsinnaanerat ima ernummatigineqarpoq. Tamanna pinnginnissaa anguniarlugu naalakkersuinikut qanoq iliuuseqarsinnaavisi? Pingaartorujussuuvoq uani tikkuassallugu oqaatsit tamarmik nukittorsarneqarnissaat uani taakkartorneqarpoq, aamma minnerunngitsumik oqaaseqqaat tassa kalaallisut oqaatsigut aamma ilinniartitsinerup iluani nukittorsarneqartariaqartut aamma tikkuarneqarput, tamannalu aamma ilumoorpoq. Taamaammat oqaatsit allanertut oqaasii ilinniarnerini tunngavik pingaarnerpaaq tassaavoq nammineq oqaatsigut, taakkulu aamma nukittorsarneqarpata isumaqarpunga ernumassutissaqanngitsugut. Tuluttut oqaatsit sallinngortinneqassappata suleqatigiissitap ernummatigaat qallunaatut oqaatsinik piginnaasat annikillissasut. Ilinniaqqinnissamut periarfissat ikilissanngippata naalakkersuinikut qanoq iliuuseqarsinnaavisi? Taanna marloqiusamik akerusuppara. Isumaqarpunga tamatigut ukkanneqartuartariaqartoq nunarsuup sinnerani ammarukkaluttuinnarnermi ilinniarfissat Danmarkimuinnaq samminngitsoq, taakku ammaraluttuinnartinneqartariaqartut periarfissallu tamatigut allisarneqartuartariaqartut. Illuatungaatigullu aamma oqaatigerusuppara, tuluit oqaasiisa sallinngortinneqarnissaat ima isumaqanngilaq qallunaat oqaasii taava sanngiittutut inissinneqassasoq ila. Qinigassaqartuaannarpugut pingaartinnerusagut suullu angerusunnerusagut aallaavigalugit oqaatsit pisariaqartitagut ilikkartarlugit. Taamaammat isumaqanngilanga ernumassutissaasoq tassani. Uterfigeqqissuatsigit. Meeqqat atuarfiisa ilaanni nukarlerni atuartut sapaatip akunneranut nalunaaquttap akunnera ataaseq tuluttut maannakkut atuartinneqartarput. Qallunaatut nalunaaquttap akunneri sisamani takornartat oqaasiini tuluttut oqaasii meeqqat atuarfianni sallinngortinneqarsinnaanerat ukiorpaalunni ilinniartitsisup suli piffissaasorinngilaa. Good morning to you. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani nukarlerni atuartut tuluttut ilinniartinneqaraangamik tuluttut erinarsortinneqartarput. Atuartuaqqat ilaasa tuluttoortarnertik nuannarineruaat, ilaasalu qallunaatut ilinniartinneqartarnertik nuannarinerullugu. Tuluttut. Sooruna? Erinarsorluni nuannertarpoq. Tuluttut. Soorlu arlaannik allattuisarami taava erinarsortoq. Qallunaatut. Inuit imaat timiat pisaratsigit. Atii allattorlugit. Kisitsisit. Nukarlerni atuartut oqaatsinik ilinniartinneqaraangamik sapaatip akunneranut nalunaaquttap akunneri tallimat kalaallisut, nalunaaquttap akunneri sisamat qallunaatut, nalunaaquttallu akunnera ataaseq tuluttut ilinniartinneqartarput. Taama apersornerani qallunaatut massakkut nuannarinerivaa immaqa atuagaqarluarmat. Kisianni aamma malunnartarpoq tuluttut nuannarisukuluuaa, pingaartittukuluuaa. Qallunaatut ilinniartitsinermi atuakkanik atortussaqarluaraluartoq nukarlernut tuluttut ilinniartitsissutaasinnaasut amigaatigineqarput. Massakkuffaa tuluttoornermi ilikkagassatut anguniagassanik peqanngilagut. Taava imatut misiliitaanerani nammitsinni kopeeraluta atortussatsinnik nassaartarpugut. Good morning, take care. Tuluttulli ilinniartitsinermi erinarsorneq atorluarneqartarpoq. Ilaana, taava erinarsorneq sakki pitsaasiivoq. Erinarsortaqaagut aamma timi atorlugu ussersuutitallit. Jessicalu. Taamaakkaluartoq allamiut oqaasiinik ilinniartitsinermi tuluit oqaasii qallunaat oqaasiinit sallinngortinneqarnissaat suli piffissaasorineqanngilaq. Meeqqat nuannarisukuluugaat kisianni imatut atuagaqarnani ajunngikkaluarluni kisianni suli piareeqqanngilagut. Aamma ilinniartitsisut massakkut amigaataasorineqarput. Tuluttut ilinniartitsisui immaqa ikipput. Taava oqaannaraanni. Tuluillu oqaasiinik ilinniartitsineq meeqqat atuarfianni allamiut oqaasiinik ilinniartitsinermi sallinngoriartuaartinneqarsinnaasoq ukiuni 31-ni. Atortakkagut. Meeqqat atuarfianni ilinniartitsinermik misilittagalik isumaqarpoq. Nunarsuatsinni tuluit oqaasiilaarlutik atorneqartukuluugamik meeqqanik pitsaaginnassagaluarpoq. Tipisiilereerlugit nukarlerni, taava akullerni piginngi itisileriartuaarlugit. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt. Tuluttut oqaatsit annertunerusumik ilinniartitsissutigineqartalissappata ilinniartitsisut atuakkallu amigaatigineqarput. Naalakkersuisunikkut tamanna qanoq iliuuseqarfigissamarpisiuk? Tassa siullertut oqaatigerusuppara, nunat sanilerisagut aamma tuluttut oqaaseqarfiusut taakkuupput suleqatigiinnermut annertunerusumik aamma inerisaaffigineqartut aammalu ilisimatitsissutigissavara ukiaq aallarnerfigalugu Amerikkarmiit ilinniartitsisut naammassisut suleqatiginerisigut aamma nunatsinni paarlaaseqatigiittarnissaq taanna ammaanneqarnikuummat. Taamaammat oqaatigereerikkattut ullormiit ullormut pinavianngilaq kisiannilu uumap suliap tikkuuppaatigut qanittut suleriaqqinnissatsinnut. Uanilu immaqa suliassaq kivinneqarnissaanut suleqatigiissutissat amerlasoorujussuupput, ilinniartitsisut, angajoqqaat, oqartussat sorpassuit ila ilinniisianillu aamma suliaqartut taakkuupput uuminnga kivitseqataasissat. Taamaammat aallarniititut una tikkuussineq tigeriartigit taava tassanngaanniit sulinerput ingerlateqqillugu. Taanna naatsorsuutigisinnaavarput atuakkanik amerlanernik imaattoq suliaqartitsissasusi. Tassa inerisaanerit ilinniartitsinerup pitsaanerusumik naammassineqarnissaanut inerisaanerit ingerlajuarput aamma soorunami tuluit oqaasii eqqarsaatigalugit taamaappoq. Qujanaq aggersinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Innuttaasut pisortanut akiitsuisa akilersinniarneqartarnerat Danmarkimi kommunini tiguneqarmat iluatsilluarsimavoq. Tamannalu nunatsinnut naleqquttuunersoq Inuit Ataqatigiit misissorusuppaat. Innuttaasut pisortanut akiitsoqarujussuarnerat iliuuseqarfigineqartariaqartoq partiimit isumaqarput. Akilisitsiniartarnerlu maannamut atuuttoq iluatsissimanngilaq, tassami 2017-ip naalernerani innuttaasut pisortanut akiitsui 959 million koruuniupput. Inuit Ataqatigiit siusinnerusukkut siunnersuutiginikuuaat akiitsoqartunut siunnersuisarfimmit pilersitsisoqassasoq. Taassungalu atatillugu aalajangerneqarpoq Naalakkersuisut nalunaarusiussasut. Akiitsoqartunullu siunnersuisartunik inissiaatileqatigiiffiup INI A/S-ip aamma Kommune Kujalliup akornanni maanna ingerlatsisoqarpoq. Inuit Ataqatigiillu siulittaasuata oqarnera naapertorlugu tamanna iluatsilluarsimavoq. Europami kiattorsuusoq Sermersuarmi ukioq manna nalinginnaasumit nittaannerusimavoq, dr.dk taama allappoq. Nunatsinnilu maajip qaammataani nalinginnaasumit tallimanik nillernerusoq Danmarkip Kalaallit Nunaatalu sananeqaataanik naalagaaffiup misissuititsiviani GEUS-imi professori Jason Box ilisimatitsivoq. Taanna Sermersuarmiit Danmarkimut uteqqammerpoq, apisimanerujussualu namminneq takusimavaa misigalugulu. Kalaallit Nunaanni tupaallaatigisarput tassaavoq nillernerujussua, Jason Box DR-imut oqarpoq. Ilisimatuut Sermersuarmi ilisimasassarsiorneranni anorersuarnik nittaalartalinnik arlaleriarlutik nalaanneqarput. Taamaalinerani sermeq apullu aakkiartorlutik aallartittaraluartut meterit affaanik annertunerusumik apivoq. Kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortarnerup akuersaannginnera takutinniarlugu Aasianni inuppaalunnguit arfininngormat ullukkut ingerlaaqatigiipput. Kanngutsaatsuliorfigineqarsimasullu paasineqarnerunissaat suliniutillu sumut killinneri paasinissaat ingerlaaqatigiittut siunertaraat. Aasianni pisiffiusaani alliartortarsualiortut arfininngormat ataasinngulernerani takussaapput. Aasiallu illoqarfiata iluani ingerlaaqatigiissallutik ataatsimut aallarput. Alliartortarsuit nassataasa ingerlaaqatigiit oqariartuutaat paatsuugassaanngitsumik takutippaat. Attorneqartussaanngilagut. Ataatsimoorluta ingerlaaqatigiippugut takutinniarlugu killissamik qaangiiffigitittarneq akuersaanngikkipput. Jens Peter Zacchiusen Avannaata Ilinniarnertuunngorniarfiani atuartoq allanik peqateqarluni ingerlaaqatigiinnissamik aaqqissuisuuvoq. Kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortarneq naameerlugu taavalu akerliussutitsimik takutitsilluta siunertaralugu ingerlaaqatigiinnissaq pilersinnikuuarput, maani illoqarfimmi aamma ataasiinnaanngitsoq taamanna aqqusaagaqarnikuusimanera pillugu namminerlu aamma saqqummernissaat paasineqarnissarlu siunertaralugu taavalu suliniutit sumut killinnersoq aamma paasissutissanik pinissarput kissaatigalugu ikiorneqarnissaq pillugu. Ingerlaaqatigiit kommuni allaffiata saanugassallutik aalajangersimammassuk allaffiup saanut apuummata kommunalbestyrelsimi ilaasortamit tikilluaqqunerarput oqalugiarfigineqarlutillu. Una aaqqissuussaq assorujorujussuaq tuppallernarpoq aammalu attortisimaarnarpoq innuttaasut namminneerlutik, ilinniartut namminneerlutik aaqqissuussarimmassuk aammalu kaammattuillutik innuttaasunik peqataatitsillutik, qujanartumillu innuttaasut amerlalaartut peqataallutik. Aaqqissuisullu oqaatigaa siunissami aaqqissuussat taamatut ittut allat aamma pilersaarutaasut. Tassami ataasiaannarluta taamanna ingerlaqatigiinnissaq siunertarinngilarput, pilersaaruteqarpugut assigiinngitsunik soorlu. Una siullermeerutigivarput taavalu siullermeeruterput ilinniutitut atortussaavarput taamaasilluta tassanngaanniit qanoq ingerlareeqqissanersoq taama paasissavarput. USA-p præsidentia Korea Avannarliullu siuttua Singaporemut aqagu naapiffissaminnut ippassaq apuupput. Naapinnissaq oqaluttuarisaanermi pingaaruteqarpoq. USA-mimi præsidentimik Korea Avannarlermilu siuttumik aatsaavissuaq naapitoqartussanngorpoq. Taamaalilluni nunat taakkua akornanni silaannaap nillertilluinnarsimasup naapeqatigiinnermik eqqisseqatigiinnermik kinguneqarnissaa periarfissaqalerpoq. Imalu soqutigineqartigaaq nunarsuaq tamakkerlugu tusagassiortut 3000 Singaporemukarlutik naapinnissaq tusagassiariartoramikku. 조선노동당 위원장이시며 조선민주주의인민공화국 국무위원회 위원장이시며 조선인민군 Siuttut taakkua marluk naapinnissaat qaammatini arlalinni tusagassiorfippassuit oqaluttuarisarsimagaat Korea Avannarlermi matoqqalluinnartuusumi tusagassiuutillu tamarmik pisortanit aqunneqarfigisaanni naapinnissaq ullumi aatsaat tusarliunneqarpoq. Naapinnissarli aatsaat tusarliunneqaraluartoq Korea Avannarlermi tamanna aamma qaqutigoorpoq. Naapinnissap tusarliunneqarnera immikkut illuinnartuuvoq, pisussami pitinnagit saqqummiunneqarneq ajoraluarput. DR-ip kangiani tusagassiortutut aallartitaat Philip Khokhar taama oqarpoq. Naalagaaffeqatigiinni Naalakkersuisut siulittaasuat ukiumoortumik ataatsimiinnerat Savalimmiuni aqagu pissaaq siuttullu Suporooyimmi ullumi naapeqatigiipput. Nunanillu allani nunatsinni sulianut aningaasaliisinnaanerat naapeqatigiinnermi ilaatigut oqaluuserineqassalluni. Naalagaaffeqatigiinnermi erfalasut Suporooyimmi ullumi erfalapput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, Savalimmiut lagmandia Aksel V. Johannesen danskillu ministeriunera Lars Løkke Rasmussen ataatsimiinneranni oqaluuserisassaat arlaqarput. Soorlu nunat allamiut Kalaallit Nunaanni sulianut aningaasaliisinnaanerat assersuutigalugu Kina danskit naalakkersuisuisa mianersoqqussutigisimasaat oqaluuserineqassalluni. Siunissami EU-mik suleqateqarnissaq oqaluuserisassanut ilaanissaa naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip naatsorsuutigisaanut ilaavoq. Aamma Tuluit Nunaata EU-mit aninerata kingorna periusissat kiisalu Kalaallit Nunaata Savalimmi Danmarkillu nunanut allanut tunngasunut suleqatigiissutigisinnaasaannik nalilersuisoqassalluni. Tórshavnip avannaatungaani nunaqarfimmi Lægnavatnimi naalagaaffeqatigiinnermi siuttut aqagu ataatsimiissapput. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasavut eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata, unnussiorluarisi.